Lakèe, hai lôn meuteun na ngon-ngon na saudara Pak Wa, Pak Ali, Pak Baca, manolah. SB. SB salah peugah, SB, bah. SB Aceh. Assalamualaikum, Khalis. Waalaikumsalam, Yang Mulia. Abang, peue haba lé? Meunyoe untuk haba, sabe-sabe gèt haba. Ya, alhamdulillah, gèt sabe, ya. Alhamdulillah. Penting beujroh, kan? Amin. Beujroh, beusehat. Amin. Ya, nyan penting dia, kan? Ya, betul, betul, nyan bersyukur, kan? Amin. Di peue lé sibuk that nyoe lah? Hai, meunyoe untuk sibuk, hana. Nyoe kupikir-pikir ka meuneuk meukawen. Maka tak meukawen kau? Karena jih payah tapeugah kuen, karena pih darah mantong tu'um, body mantong pai, oli samping mantong teuga, ya. Betul, betul. Adak pih keudah grup keudam, kan mantong ék dah grup simalam 10 go. Kan ka tuha ka leupeh dah, yo. Kau meukawen lé, bukan meukawen kah? Ha. Awak inong kana? Awak inong jih daging, oh. Awak inong kana malu hana lôn beudeuh-beudeuh. Ya. Ha, karena meuka ada beudeuh kan paloe orang deuh cok ego. Ya. Karena paloe dia ada kantong. Ya. Lagi awak inong ke surprise. Peue ka bahasa Inggris kau? Baik bahasa Inggris. Beukaget ureueng até kala. Ya, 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 ya. Jadi pada peulumah ilèe, ya, betul, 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 kan? Betul. Betul. Jadi, mana peue kegiatan lé? Meunyoe kegiatan bak TikTok. Bak TikTok. Karena lôn kalau kupikir-pikir, bang, watèe kuéh malam ke. Ilôn hana kujak sikula. SD hana tamat, SMA hana lewat. Hai, hana sikula. Ya, ya. Tapi hai hana ongkro tu. Betul. SD hana lewat. Ya. Ilôn supaya aneuk lôn teungoh beusukses. Supaya aneuk lôn beujago. Ilôn meuneuk jok kuliah aneuk teungoh dari. Pat tajok kira-kira kuliah. Oh, meunan, eh. Ya. Jadi kuliah, meunyoe ka peugah-peugah masalah kuliah, ya. Di bak Aceh nyoe na saboh kuliah, na saboh kampus jih khusus seni budaya. Seni budaya apa lé? Nan kampus jih ISBI Aceh. ISBI Aceh. ISBI Aceh, Institut Seni Budaya Indonesia Aceh. Nyan satu-satu jih di Sumatera. Oh ya, beres, beres. Ma seni budaya apa ke? Seni budaya bagi lagi tengok main seudati nan tu kan. Oh, na bagian khas Aceh. Na khas Aceh. Adat Aceh. Adat Aceh. Nyan beres. Nyan mek ni apa? Ah, betul. Nyan lagi seudati tek tek tek, ya. Rapat iya. Lagi seumapa lah. Oh, tarian lah, ya. Betul. Pantun apa? Pantun bina. Nyan lagi beres. Lagi rum syair na. Meukru seumangat, rahmat bak Tuhan. Meukru seumangat. Ya, kan? Oh, di lumpur na inan. Beres. Ah, trok bak meuuké pih na inan. Ya, beres. Meuuké, meulukis kan? Betul. Dan trok bak bagian komputer pih na inan. Ah, jadi, kiban peue daya kuliah kana, Man? Ilôn pane teurimong lom, mak kamu mesej. Ah, tetap, hana meunaleh. Meunyoe dosen teurimong. Dosen teurimong ni. Bang kulit hitam. Hana meunaleh lagi. Tadi dosen. Kenangan. Halo, dosen. Ndak ingat dosen kulit hitam lagi nak jok. Eh, gaji. Eh, penuh nenek meri, bang. Ada kan minggu andang tu. Tapi bang Haji nilai gob. Betul. Kadang gob ôk keriting, betul, ngon hitam kulit. Tapi ileumèe nyoe beda-beda. Ah, ya. Dan skill nyoe berbeda-beda. Betul. Ya. Berarti meunyoe nan kuliah contoh Muhammad Ron peugah ka ramé ka awak jak? Alhamdulillah ka ramé. Ramé aneuk-aneuk muda tanyoe, aneuk-aneuk bala sikula, jijak keunan du. Oh, beres. Kampus tanyoe di Jantho. Jantho? Jantho. Berarti dari Kuala Simpang, Sabang, berarti ka teumbôh berarti awak jak kuliah. Alhamdulillah. Ha, kan? Berarti kan tameulakèe, hai lôn meuteun na ngon-ngon na saudara Pak Wa, Pak Ali, Pak Baca, manolah kan. Nah, aneuk-aneuk gobnyan. Ha, betul ya. Nyoe mantong berkembang dak, mantong jak kuliah SMA. Bah lôn jak keunan. Ah, betul. So doa teungoh jih sukses kan. Teungoh cit bantu ulôn. Ya. Ya, ban lagi. Saling-saling membantu. Oh, harus, sabab udép nyoe tengok saling membantu-bantu, saling menjajak dan saling komitmen. Ya, betul, betul. Ya, jadi, kok ji Khalis, neubi thèe bak ureueng nyoe. Kan lôn peugah tu. Pada lôn ajak masyarakat-masyarakat Aceh banmandum, dari Sabang sampai Merauke, ureueng droeneuh mantong na sikula, tanyoe harus tajak lé sikula untuk geutanyoe jak jeuet keu nyang sukses, ya, bèk jeuet nyang lagèe lôn. Betul. Ha, kan? Hai lôn jeuet cit, hai lôn. Pokok jih beujeuet lah, bèk sia-siakan. Ya, tanyoe mak mita péng susah payah, ayah mita péng haru-hara dah. Ya. Untuk geubi geutanyoe, untuk geutanyoe aneuk nyang sukses. Berarti dia harus. Ya. Ileumèe harus tamita tanyoe. Ya, mbah. Betul. Jadi, meunoe kan, ya, apalagi nyoe tapeugah masalah seni budaya. Betul. Jadi, lôn teuingat jameun keu ureueng tuha, ya, lôn jak kuliah kan, meunyoe kon ié leuhom geupeugah, meunyoe kon droe gob. Betul. Betul kan? Nyang mungkin ni pun tu. Aku tu pun. Angku salah dah, betul. Jadi, meunoe nyoe kan tanyoe soe nyang peureumeun seni budaya. Betul, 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 betul. Meunyoe bèk taharap bak gob. Ya. Ah, mungkin keu nyan Khalis kan, ya, taharap adik-adik tanyoe, betul, beujak kuliah. Ya. Ah, apalagi kuliah nyang seni budaya lagèe meunan peugah. Ya. Banyak. Betul. Kali man tajak keudeh sigoe? Ah. Tajak keudeh tu bak kampus? Eh, lôn meunyoe hana di rumoh lôn dosen kujak. Oh, lôn peureulèe lôn dosen, badi bayeue kujak. Ya, betul. Ya, dia bagi tahu droe ke langsung, ya, dosen terbang. Ha? Dia kah? Ya. Dia lagi kah? Ah, jadi rakan-rakan bandum tajak kuliah bak Bak kampus ISBI Aceh. ISBI Aceh, seni budaya nyang na di Cantho. Oke. Ya, bagi ureueng droeneuh nyang na sinyak mantong lam sikula, nyoe neuajak aneuk droeneuh neujok u Cantho bak ekspresi, ya. ISBI. ISBI salah peugah, ISBI, bah. ISBI Aceh. Ya, ISBI Aceh. Pokok jih ureueng droeneuh beuteunang dan beunyaman. Ya. Nyang penting that-that ureueng droeneuh bu ka lheueh meuneudeng sigoe. Meukalon lheueh bu neupajoh bu-bu, neumanoe-manoe kan, nyang bèk tuwoe lom neuseumayang, nyan nyang peureulèe that-that. Ya, nyan nyang bèk tuwoe. Nyan nyang bèk tuwoe that, seumayang nyan buet wajéb. Akai teuh beugleh, hati teuh beuteubuka. Ya, nyang jeuet neubantu-neubantu goe, keurah-keurah jeuet bantu bèk neubantu. Betul. Ya, yang penting jak kuliah mandum. Jak kuliah, ya. Pokok jih meunyo bagi-bagi nyang na niet jak kuliah, neujak kuliah keunan u Cantho beuh. Ya, ban pokok jih ureueng droeneuh geutanyoe harus tamita ileumèe dan geutanyoe harus tamita jalan nyang sukses. Tanyoe tapike jalan ukeue, bèk tapike jalan u likot. Betul. Ya, kadang jalan u likot kalau lôn ibu kan tu, ya, bang. Hampai lé. Hampai lé. Harata lé. Betul, betul, betul. Jadi mandum-mandum warga Layar na, ya, untuk sama-sama tanyoe tajak kuliah. Tajak kuliah. Untuk demi masa depan. Betul, betul. Oke, terima kasih King Alis. Ya, bang, sama-sama, bang. Insya-Allah tameureumpok teuma malam tu. Don, ha? Mina umu, bang. Ya, mina umu. Ya. Tuhan Rabbi, ya, tameureumpok teuma. Ya, siap, bang. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.